in deisah chu ipi ham tile, A mother's heart seen on earth, recorded in heaven hi. Nute leiset a gentheina hilouleh ichan geiya insunga dinga, ichan geiya chate a dinga pan nahin lah nau ham, pan nahin lah u ham, hiche hi leiset mina, chate, jite, insung mite, natute u keihouvin insunga neipanpi nau ahilouleh keiho dinga napan lah nau hi, keihon leiset mina kamu go keu ahipoi, vana Pathen in jong amu in hiche hi atonsot, tu leiset khang kichai jongle ahung lhung kit ding van gam chan geiya dinga hiche hi melchih a um ahi ti thua iga kihoulim diuvin kadeisah in. Nute, tuni nute nikho hi iman maimai u ahipoi. Nute, mi insunga, insung khat na hin minu aume, hilou pi aume, inute u ahi jal a, nute nikho hi iman maimai u, amaho hi celebrate ibolpeh maimai u ahipoi tuni hin. Nute hi ichan geiya insunga dinga genthei ahin thoh ham ahilouleh ichan geiya eiho tuni a jong hilai muna lungmong tah a ihung kikhop thei nau. Tuni chan geiya lungmong tah a insunga avat apa ipi um ham ahilouleh neh ding don ding imacha kisaboi lou hela, nomtah a hinkho iman theina ho, nuten eihon igel phah doh uva, igeldoh phah jou lou uva, nuten ichan geiya pan alah u ham ti pa hi geldoh a hinkho amanna ho phat tamtah veipi hi hetpeh lou, ahilouleh geldoh peh louvin nei jongleu hen tuni hi amahon ichan geiya eiho dinga genthei hahsatna athoh ham ti pa hi geldoh pehna, hetpehna, pachatna, jabolna nikho ahi ti jong hi gaseidoh nom uvin. Abanin, nute hi leiset a hinna ineina diuva hinna eipeu, Pathen in hinna eipe jongleu, nute beiya koimacha leiset a hinkho, leiset hinna nei kium lou ahin. Hijeh hin, nuten leiset a hinna eipeh nau go keu hilouvin, insung hi ivet na hile, nute hi glue, gam a thil kibeh a, hiche gam in thil kibeh teni hoitah a abeh mat chet ta banga khu insung mi ho jouse hi, mi cha, mipa hihen lang, chate hihen lang, koi hijongle, insunga hi minu in gam a thil kibeh mat banga khu insung hi ivet na hile, minu hin insung hi eikai gom kho, eikai gom soh kei uvin. Hijeh hin minute hi minu maimai hipon, hichan geiya hi amaho umlouna, inute umlouna, ivahdoh jongle, hoilang khat a iche a, ihung vailhun jongle, minu aumlou a hi insung chu athom hauvin. Ahin, minu aum tengle ikipa nau jong achamkim in, ahilouleh ilhaset nau jong minu aum a le, amahon eingaijang thei uvin hijeh hin. Minu hi nu maimai hilouvin, insunga dinga jong amaho hi eikan khomtu ahi ti jong hi gaseidoh nom uvin. Tuni hin, mi tamtah, mi koi tabang hi, itobang hinkho iman diu ham, mi ijat ham khat hi nute nikho a kipah a, nu jal a Pathen thangvah a, nute nikho a hi lunglhaisel a kipah tah hinkho mang ium diu ahin. Ahivang kimkhat hi insunga minu um talou jeh a lungthom hao tah a, nu lhangai a hinkho mang a jong tamtah ium diu ahin. Chuban le nute hin itobanga genthei hahsatna itoh u ham ahilouleh, ichan geiya insunga dinga pan ilah u ham ti hi, kei sangsanga nute ho hin ihet joh diu ahin. Hiche igenthei nau, ihahsat nau ho chu ipi hi a, iti hinkho ihin man u ham ti pa hi, keima hetdol dan in chomkhat iga kihoulim diuvin kadeisah in. Hiche a ding hin Proverbs bung 31 chang 15 na chu khatvei kahin sim nom in ahi. Proverbs bung 31 chang 15. Proverbs bung 31 chang 15. Ajan jan in akithouvin a insung mite neh ding agonpeh in, insung nungah jouse jong atoh ding ape ji e. Athutheng simdoh Pathen in eipha phatthei eiboh piu hen lang. Tuni lha a first point a iga vet diu chu ipi ham, kadeisah chu hile, nute hinkho hi galmun tabang ahi. Nute hinkho hi galmun tabang ahi. Chate hin ijat vei hi kanu hinkho hi itobang hija, ahilouleh mipate hin, inneite, inneipi hinkho hi itobang ham ti hi ina gel phah peh lou maithei u ahi. Tuni hin, hiche Pastor pan hiche thu sei dinga ihin phat eihin peh chun ipi ti kisei ding ham ti hi kagel jeng in hile, hiche tua kahung outline kahung semdoh, hiche a kon hin kipansa le phan titi hi kahin geldoh in. Hiche hi, nute hin gal mun tabang hi, tulai eiho jong hi gal nei lai ihiuvin. Ahin eiho adia hilang, Kangpokpi lang ho hi, gal aum vanga hi, kichat ahilouleh, lungling lau behseh na hinkho ihin man, iman lou u ahin. Isopi ho phai a kona hungdoh ahilouleh, muntin a kona hungdoh ho vang chun itobang ham ti chu ahet mama jeng ding ahin, ahin hilanga cheng ho vang hin kihe behseh lou ahin. Nute hi gal dinmun tabang ahi ti hi, hiche lai gal ginna, gal umna, gal ginna dinmun chu itobanga kichat ahilouleh, itobanga lungling taotah a hinkho kimanna ham ti hi, isopi ho, hiche dinmun a ding ho chun ahet mama jeng ding. Nute hinkho jong hi kaga vetna ahile, ahinkho hi hiche lai gal mun tabang chu ahi. Insung hihen lang hoilai hijongle, niseh a phatseh a, anehna hen lang, adonna hihen lang, atouna hen lang, alamlhahna, a inchen semna, sum le pai holna hen lang, insung mite in a aum jongle, ahilouleh, insung mite mun chom a aum jongle, gal mun tabang chu ahin. Ajeh chu ipi ham tile, lungmong lou tah a umna thei tabang dinmun chu ahin. Amasapen in, gal mun chu hoilai ham tile, nute dinga agal mun chu hoilai ham tile, a insung hi ahi. Insung tile, achate chu agalmi ahipon, ajite chu agalmi ahipon. Amasapen in, nute hi, numeite hi gah tileng, hiche lampang hin katohkha jong ahipon, kagel in ahile. Minu kiti mong mong hi, in a itobangin, anu apan ngailu hen lang, in a itobangin nomsa jongle, ji ahin nei a, ajipa insung alhun tengle, mi mou ahi tengle, ateh akhanglum aholin, a in a itobangin hinkho mang jongle, agachenna insung chu adjust abol teitei ngai ahi. Hiche chu numei hinkho a dinga, a in ahin khel ni, aji in alut ni, anikho a pat a chu gal kipan ahitan. Hiche ho hi, mi khat dingin nom maithei intin, mi khat dingin hah dan jong jat chom chom ding ahi. Hiche bou keu chu ahipon, minu dinga a insung hi ichan geiya gal dinmun ham itile, minun chapang cha ahi a pat a, chate ahin nei a, chapang cha ahi a pat a, itobanga hinkho ahin man a, itobanga ahilouleh aloi agol a kona itobang hinkho ahin man ham, thilse school ahung kai thei le, school akai thei a kona chu thilse ahin jildoh ham, thilpha ahin jildoh ham, hiche ho jouse jong chu minu a dinga gal ahitan. In a um petna, school kai thei masanga in a um petna, aman hoitah a vetkol ahivanga school agakai le, a ojaten thilse ahil hilou ahivanga, chapangin aloi agol in jong thilse ahil lou, ahil hilou ahivanga school agakai le aloi agol a kona thilse hin kijildoh. Ahilou ahile, insunga ichan geiya dinmun alah ham. Insung mite lungmong sel a kichol. Ahivanga minun jingkah jongle lung kalha le kachol e ti umlou. Jingkah matah a kithou a, chate ding, insung mite neh dinga neh le chah semtup ding. Hiche jou tengle chun, chate jouse school akaisah ding, mipate jouse office a che ding, office anatoh mun cheh atoh theina dinga sol ding. Hiche go keu hi kit lou. Abana chu ipi ham tile, chate, jite chate lungmong sel a anatoh nauva, school kai nauva, thengsel a ache thei nau, lungmong sel a ache theina diuva, minu ten anikho in itobangin natong henlang, itobangin panla henlang, in a um hijongle, itobanga in muna insunga na atoh ham, office kaina ham ahilouleh, alou natohna ham, itobangin natong jongle, ahung lhun teng chate jite von asop thengpia, akit tengle, chate lungmong sel a school kai thei, ahilouleh, anatohna mun, fresh hetna ache ta thei dinga hiche ho hi, pan ala nau hi. Ahilou ahijongle, bu hon teng, me ahon teng jongle, minu khat in me ahon a, jingkah nilhah a king bang bang jong khon nom lou. Ajeh chu ipi ham tile, chaten, ka chaten adu ding hinam, ka inneipun adu ding hinam, ka insung miten ka mehon hi adu ding hinam. Akibang jong nehsah nom lou. Jingkah nilhah ipi hi kasuhtoh le tui thei ding ham, ka chaten adu thei ding, ka insung miten adu thei ding ham ti lunggel neitah a hinkho manga. Hiche pa hi, hiche battle hi kichol lou hela lunggel khat na um um jeng. Ahivanga chaten jong kihetpi jou lou, mipaten jong i hoilai a kona ipi kisutoh, hichan geiya hi tuiya bu kihon ham. Ahilouleh minu, innei ipi hin, nikho a chu itobang a hinkho ahin man a, anatoh na itobang hija, ahung lhun a hi, hichan geiya hi, hiti hina atoh kit ham ti pa hi gelpeh lou a hin, hetdoh peh jou lou a, phat iman nau khu. Hiche ho sang sang a chu, minu te insung hi agalmun hinau, galmun tobang ahina, lungthim kichol lou a hinkho aman nau pa hi, tamtah amaipi um ding ahi. Abana hin chate hinkho sunga hin, chate hi, chate hinkho sunga hin, mi pate sang hin, minu te hin chate hi 24 into 7, aphat changse, aphat se a hi, minu te hin chate hi alungthim in akop jing e ti leng hin, kasei khel lou ding ham kati in. Ajeh chu, nute in, minu te in, chate in a aum jongle ipi abol ham boipi. In a aum lou jongle, kachate hi, koi toh kivop ding ham, itobang thil abol ding ham, iti phat le hung lhung ding ham, itobang a hinkho aman ding ham tia hi, lungthim a vop jing jing. Ahilouleh ama achedoh a, ama minu te achedoh a, chate hoilai ham khat na dalha jongle, achate chu alungthim a vop jing. Ama atahsa in mun khat na changin um jongle alungthim a achate vop jing jing dinmun khat na hin ading uvin. Hijeh hin, hiche go keu chu hilouvin, chate lolhinna diu, hoilai a school kakaisah ding, hoilai a ipi kabolsah ding, ipi hi abol uva le lolhing thei ding ham. Ahilouleh, tu hi amaho stage dungjui a iti kabol a hile amaho hin, ama hin, ama stage dungjui a ipi akijil doh thei ding ham ti pa hi boipi gunset lunggel nei a hinkho mang a, hinkho mang jiuvin. Amani ipi ham tile, umchan pha ajong jing diu hinam, in a um jongle umchan pha ajong, in a um uva, kei mu a umchan pha ajong ma bang uva hi, school kaina uva jong, kei umlouna a jong umchan pha ajong u hinam. Ojate thu angai u hinam, aloi agol koma jong, paochang ngei aman hinam, ahilouleh ham phalou, pao phalou aman ham, neh le chah phalou aneh ham, aloi agol ho, ahilouleh midangte banga, beri ahin chep ding ham, ahilouleh umchan phalou ho ahin chom kha ding ham, ti pa hi kichatna, minu te hin hinkho aman jin. Abana chun ipi ham tile, apengthahna diu. Kacha hi iti tah le, Jesu Christa huhhingna nei thei ding ham. Jesu Christa huhhingna neilou a, i hinkho a hi ipi hung lhung kha ding ham ti pa hi, minu te hi jong hi avop jing a, alungthim a avop jing a, hiche gal jong hi phat tina asah jing khat na chu ahi. Hiche ahin, mabana, abana hin, tahsa dammo nau. Chate hi, hilouleh, insunga chate go keu hilou, insung mi tahsa dammo le, minu te gim pen in. Iti ti jen ding ham, aman atoh ding, atham ding ijat um jongle, tahsa dammo penpen aman ajen ding. Atoh ding ijat um jongle, hiche jouse puma chu tahsa dammo pen ajen ding. Hiche bana chu, hiche adammo pen jong chu iti jen ding ham. Ahilouleh ka insung mi hi iti le tahsa dam a ka um thei diu ham. Hiche ho jouse ahilou ahile, hiche ho jouse go keu hilou a, insung, minu ichan geiya lungthom haona nei ta. Aji chunga lungthom hao ham, achate chunga lungthom hao ham. Ahilouleh hiche insung dinmun avetna, itobanga hi hinkho mana hichan geiya hi lungthom haona anei ham. Ti pa jong hi. Thomhao tahtah a minu te hinkho aman nau kom jong tamtah um ding ahi. Abanin, sum le pai inchen in lhin lou jeh a sum le pai hahsat da ham, hiche kom le chun, ipi kabol a le kachate hi mi nungchan apha a, ipi kabol a le ka inchen hi ning hing jep ding ham, hoilai a sum kahol ding ham, mipa go keuva kingai hilou. Insung ning lhinna ding le inchen phat theina ding, aning lhin theina dinga, nuten, insunga chate le jite, neh le chah suhtup ma van le, sil le chen suhtup go keu hilou a, hiche ho jouse jong hi amabana, ken itobanga pan kalah ding ham tia, mabana insunga hi itobang thilpha kapolut thei ding ham, itobang hi bol leng ka insung ning hing jep thei ding ham ti pa hi gel jinga hinkho mang ahiuvin. Insung mi akihetkhel ding le hin, chate le chate kikah jong kihetkhelna hung um ding le minun chamna semin, mipa toh chate kihetkhel ding jongle minu hi chamna semin apang kit in. Ama mipa le, minu le mipa kikah kihetkhelna aum jongle minu hi atamjon chamna semin apang kit in. Kihet hiche adang ho, neh le chah chate chung hilouleh inchen insunga dinga gal Kineina galmun tabanga hinkho aman nau, genthei tah, lunggim genthei tah hinkho aman nau bou keu hilou. Insunga kitomona, kihetkhelna, kimuphulna aum ho jouse chu minute hi chamna semin apang kit uvin. Minu aum lou teng le kihetkhelna jong asang jin, kisuhcham ding jong kichamna ding jong ahung hahsa jin. Hijeh hin minun ijo ahin sei u. Gam tabanga eikan khom u ahi pa hin, itobangin kihetkhelna um henlang, tobangin kitomona thei um henlang, kihetkhelna thei um jongle, minun ahin seitoh teng le, minu hi alai in ahung pang kit thotho in, minun chamna ahin sem kit jin. Hiche ho bou keu hilou, minuten galmun insunga ahilouleh ahinkho hi galmun tabang ahinau hi, hiche ho bou keu a kichai hilou. Aseidoh thei u henlang, seidoh theilou hihenlang, ahilouleh mit a gamu thei hihen, mumo hijongle, phat tin nitin a hi minu hi galmun tabanga ding ahiuvin. Hiche galmun tabanga ding jing hinkho aman nau hi iti itile tuni chan geiya hi, hitabang hinkho, gentheina, hahsatna, galmun a gal sat jing tabang hinkho aman vang uva hi, itile tuni chan geiya ahing thei uva, hung che thei u ham ti hi, nute agaljo nau le athat nau hi taona ahi. Taona ahin man uva, Pathen a kingai uva, taona ahin man jin uva chu hiche gentheina ho, ahahsatna ho jouse chu taona ahin lhut uva ahile, hiche jeh a chu tuni hi chan geiya hi nute hi hung machal jing uva, galjona ahin nei jing u ahin. Tuni nute agaljo nau, athat nau pen chu taona ahin. Nute dia insung dia jite, chate hi agalmanchah pha pen chu taona ahi. Chate itobang hinkho mang henlang, ijo a chu hahsa behseh lou maithei. Chate hi aneo lai, chapang hi ineo lai le kisin hah behseh lou ahi. Nute dinga lunggimna pen chu ipi ham? Hung kisukha ding ham, ahilouleh itobang hi ding ham? Ama a kona acha toh kikhen kangna chu, ama aumlou jeh a chu kacha hi bit ding hinam, ahilouleh ken kangailut banga angailut ding mi um ding hinam, kei umlou kah hi khat in aphoh akha ding ham, ahilouleh a-eng enga aphalou lou a abol ding ham, ti pa bou chu alunggimpi ahi. Ahivangin chapang ahung khanlet lai chanin phatmona toh ahung khantha. Ajeh ama chu phatmona toh hung khantha hilouvin, leiset a, hiche leiset chunga phatlouna aum ho jouse hi, ama ahung khantou doh dungjuiya chu hiche phatlouna ho hi asan dan le itobang phatlouna um ham, itobang khangitlouna um ham ti ho chu ahin hetbe cheh cheh ahi. Akum akhan banga hiche phatlouna ho, hetbe theina ho chu toh khantha ahin, ahetna chu sang cheh cheh ahi. Hiche hin, minun itobanga hinkho aman a, chaten itobanga hinkho aman a, mipan itobanga hinkho aman ham? Hiche ho jouse agalmanchah pha pen chu minu dinga taona ahi. Minu in chate itobangin hil henlang, hijongle ataopi lou chu aga kikhel teitei ding ahi. Minu tamtah in, chaten tunia hahsatna, lhepna tamtah ahin jot ho hi. Lhepna hahsatna tamtah ahin jot ho hi. Ahin jot masang uva, taona ana lhut u tamtah ana um. Itobang loi phalou amu diu ham, ahilouleh loi phalou a kona iti kikangse ding ham, iti dindet ding ham ti ho hi, akihetthem theina diuva, akihetthem theina diuva, minu ten, chaten ihet masang uva, nu ten taona eina lhanpi jeh uva, gentheina, lhepna, ichung uva hung lhung ding tamtah hi, alhun eihon lam ijot bang uleh, eihon ichon dan bang uva, itoh lou nau hi, nu ten eiho het masanga taona eina lhutpi jal u hi. Hiche ho jeh a hi, ichung uva hung lhung ding gotna, ichung uva hung lhung ding hamsetna tamtah hi, hiche taona jal a chu Pathen in eina vendoh piu tamtah aume ti hi kaseidoh nom in. Nu ten ichan a, itobanga, ichateu hilouleh insunga hi hahsatna ito ham, gal isat ham? Chate sei ngailou, kihoupi thei hitalou, nute thusei ngai talou. ahilouleh insung taona a jong jao talou, insunga jong kiloikhomna a jong jao talou, insunga chate tamtah i um tah diu katahsan in. Ahilou ahile, ilunghan teng jongle, inun ichan geiya ineo a pat a ihinkho kha a, inun ichan geiya ineh ding, idon ding, isil ding, tun ichan geiya, ichan geiya eingailutna, ichan geiya eikhoukhah, ichan geiya eidinga pan alah ham ti pa hetpeh lou a, ineokhat ilungkim lou jeh a, inute chunga kamchang phalou ahilouleh, pao phalou, o ngeilou tah a idonbut nau kom tamtah um ding. Hiche ho chu ichan geiya inute dinga na hitam? Inuten, amaho hiche a isulunghan le isulhaset jeh a chu, amahon hiche hi nasei tabon e tia, eipho jeng thei ahilouleh, alunghan nau chu eiho chunga sosang jeng thei. Ahivanga kitim hamham a, ama jong hi kacha ahi, ahetthem lou ahi tia, kitim hamham a hinkho amanna kom tamtah um. Ahilouleh, chaten itobanga hinkho iman u ham? Amahon eigonpeh u ahilouleh, amaho lungmonna thei a hinkho iman lou nau kom tamtah um. Tunin chaten, mi hijat hi, tunia nute nikho iman nauva hi, ichate diuva, inuteu diuva, itobanga gal dinmun a idinsah u ham? Itobanga hinkho iman u hin inuteu hi gal dinmun a idinsah u ham ti iga kihol diuvin kadeisah. Ajeh chu nute nikho hin, tuni hin thilpeh ijat pe jongleu hen, nuten tunia ithilpeh u hi jan hi ho, jing ho ding le, ihinkho chu angai ngai a iman kit uva le, tunia nute thilpeh manlu tahtah peu hitin, kanu ahoi pen e, kanu apha pen e ti jongleu hen, amaho phatna seh seh chu eihon ichan uva, ahi, eiho a kona thilpha khat beh, nute nikho iman nauva kona thilpha khat beh, nute a dinga lungmonpina, o, kacha hiti hin aumin kalung among e tia lungmon theina khat na hinkho iman lou diu ham? Mi insunga mipa jong hin ti hinkho iman u ham? Chate jite lungmonna theilou, jite hi, mipaten iminute lungmonna theilou a hinkho iman kha diu ham? Ichenau ivanau a jong minu hetphah lou, minu umna lam jong helou, ahilouleh inatohnau ichenau ivanau jong minun eihetpeh lou a hinkho iman u ham? Hiche dinmun a chu minute hi ichan geiya hiche eiho hinkho man jeh a, minute hi ichan geiya gal dinmun a idinsah uva, agal jona diuva ichan geiya dilsuh a phat taona imansah jing diu ham? Pathen, hiche kagal hi neijolsah in tia taosah chate ihiu ham? Ahilouleh, Pathen, hiche kagal hi neijolsah in tia tao minu hina dinga hi hinkho mang ihiu ham, mipate hinkho mang ihiu ham? Ahilou a le, minu khat in, O Pathen, kachanu, kachapa hitia hinkho man jeh in, nangma kathangvah e ati theina dinga hinkho mang chate ihiu ham? Mipa hon jong, ijiteuvin, Pathen, ka inneipun hitobanga hinkho aman a, nangma ginga hinkho lam ajot jeh in, nangma kathangvah e, tia atao theina diuva lamjot mipa ihiu hinam ti hi ikigel diuvin kadeisah. Minun agal jona chu taona ahin, ataona chu gal neijolsah in tia taosah mipa chate ihiu ham? Ahilouleh, gal hitobang hinkho aman jeh in nangma kathangvah e tia gal ajotnau chunga Pathen thangvahna anei theina diuva hinkho mang mipa ihiu ham, chate ihiu ham? Hiche teni chu khat penpen ahi. Hiche teni dinmun a jong chu minute gal jona chu taona hi thotho in, nang le kei chate le mipate hoilai a idin u ham ti hi iga kihol diuvin kadeisah in. Nute in, nute hi insunga dinga chate thujo pen ahi. Chate thujo pen ahi. Influencer. Nanghon itobanga hinkho naman u ham chu chate in phat tamtah veipi hi nangho lamjot bangin kajotdoh jou pouvin. Nangho khonung jouse hi kajui jou pouvin. Ahivangin nangho umchan hi keihon kaseidoh lou vang uvin, iti natoh u ham, iti nadin u ham, iti thu nasei u ham ti hi kahin ve jing uvin, hijeh hin nute hin, nute hi keiho a dinga nangho hi ei thujotu, influence, eihin, kahin dan uva influence eibol u chu nute ahiuve ti hi, amasapen, kaga seidoh nom kit. Amasapen in, hiche noiya seidiu chu ngailutna. Nuten chate nei ngailut nau hi. Nei ngailut nau hi kaheu hin, ahivangin. Nei ngailut nau pa hi, phat tamtah vei hi, chate hin nu nahi jeh uva, nachau kahi jeh uva, nei ngailut ding dol thu ham ti hi, kalah nau kum tamtah aume. Ajeh chu, minu ten, chaten ichan geiya kabol khel uva, ichan geiya nangho lung kasuh lunghansah uva, nangho lungthim kasuhnat ji vang uvin. Nuten nei ngailut nau chu akem pon. Ichan gei nasuh lunghang jongleu, nangho kom kahin jot ding leu nanghon, nacha hi najal in nei deimo pouvin, nei pampai deh pouvin, itobang bolkhel kahi vang uvin nei pampai deh pouvin. Nacha hi nalhingset chun nei ngailut thotho. Hichepa hi keihon jong nangho a konin kakimudoh jing. Hiche go keu hilouvin, chate hon jong, inu iteuvin hichan geiya eingailut uva, hichan geiya ijatveipi amaho lungthim natna dinga, ijatveipi hi eihon inuteu ikasah u ham. Amitlhiu eiho masanga ijatvei ilonsah uva, itobang hin koiman jeh uva, inuteu hi, ineo lai le ineo lai hin khangdong ho. Khangdong ho hin ijatvei hi inuteu eiho mu changchan a, amitlhiu ijatvei ilonsah uva. Ahilouleh, imu lounauva, ijatvei hi eiho jeh a inuteu amitlhi long a. Eingailut lou hile amitlhiu long pontin, itobangin hinkho mang u, itobangin hinkho mang u hitin, itobangin lamjot lang jongleu hen. Eingailut lou minu chun amitlhi neokhat jong asen lou ding ahi. Asei bol jongle eisei, amitlhiu long lou ding. Eingailut nau jeh a, ijatvei hi inuteu mitlhi lon na thei a hinkho iman u tam. Tunia nute, hichan geiya eingailut nau pa hi, amaho mitlhi lonna dinga hi hinkho iman jing nalai ding ham. Inuteu, tukuma nu heno, Happy Mother's Day tia iman khompi thei u. Hitobang nikho hi sot lou ding ahin. Ibolkhel nia eikapi thei, eiphuna thei, eingailu a amitlhi lonsah thei inuteu ho ahi, hijeh hin. Tuni hin, hitobang nikho inei sung u hin khatvei beh inute ho. Hiche ibolkhel nauva, eingailut nauva kona, hichan geiya ibolkhel nau kisan geiya ngailutna, lhingsetna ngailut eichan u hi thilpha le thu te ti kasei nom. Abanin ngailutna hinkhoa nuten chate eingailut nau go kihou lou. Nuten mipate ngailut nau hi chate hon jong kahin ve jing, kahin mu jing. Nuten ngailutna neitah a odam hiuva neihoupi nau. Ngailutna neitah a neh le chah neisempi nau. Ngailutna neitah a thil neibolpi ho hi chate hon. Itobanga ngailutna sanga nakivon uva, itobang ngailutna sanga nanei uva, itobanga insunga chate insung mipate nangailut u ham ti hi keihon jong kamu jing uve ti kaga sei nom. Abanin, tahsana nalam jot dan. Tahsana lam najot dan hin chate hin nangho khonung kahin ve jing. Natahsan nau ahat jal in keiho jong tahsanna lam kajot thei jing u. Nangho tahsanna kahin mu jeh uva chu Pathen tahsanna, Pathen mi ngailutna, Pathen tahsanna hi kahet thei u. Nangho tahsanna jal hin chaten ichan ham khat in Pathen katahsan nau hi kamu chen be thei uvin, kahat be thei uve ti kasei doh nom in. Nunnemna hinkho ahilouleh chonnemna, chondan themna, kamnem hiuva. Itobang in lal uvin lang, itobang in thachol uvin lang, lungchol jong leu chun nem hiuva. Insunga vaihom nau, insunga neikhokhah nau hi, nangho jal a hiche chu kakimudoh u. Chate hin kabol hing lou u ahilouleh, chate hin nangho deilou a hinkho kaman nau, nangho kom kahin bel teng leu ngailutna neitah a neihoupi uva, onem hiuva neihoupi nau hi, nangho jal in kakimudoh uvin, ahivangin keihon hiche ho hi. Nanghon neibol, nanghon thilpha neilethuh, neibolpeh nau pa hi thilphan kalethuh jou ji uvin. Ahivangin nanghon nabol pau chun min amu lou ham, chaten hichan geiya kahinkho kaman hi amu lou ham, nati vang uvin keihon kahin mu jing uve ti jong kaga seidoh nom in. Abanin taona hinkho. Chaten ijoi sei uvin, minute hinkho hinkho hi gal dinmun tah bang ahin, agal jonau chu taona ahi, taona hi galna gal man chu phapen ahi ma bangin. Nahon itobanga genthei ni le taona iti nakibulphu uva, nopsah le kipa ni le taona iti nakibulphu uva, hahsat ho hi iti taona nakibulphu uva, hichea kona taona kona hichan geiya gal nasat u ham ti hi chate keihon kahet them jou lou vang uvin. Nangho taona hi, taona a iti gal nasat u ham ti keihon kahin mu jing uvin. Nangho thilbol, nangho a kona chu, ichan ham khat hi, nangho khonung, nangho chan kaphah jou lou vang uvin, nangho khonung hi kahin jui jou, kahin mu uvin, nangho khonung hi kahin jui jing uve ti, kahin seidoh nom in. Abanin, lunghan kihetthem louna, hahsatna ho tengle, mihem hina a chu, mi nuten, khatvei kom le, poh jou lou kom tengle, na osan u, ahi um mama ding. Ahivangin, phat atam jo a, ichan geiya lungning tah a, nunnem tah a, vai nahom uva, ichan geiya insunga, nunnem tah a, onem hiuva, insung min nei lhamon thei u ham. Hahsatna itobangin um hen lang, lunggimna thei itobangin um jongle, mi nuten hiche dinmun a chu, nanghon iti, onem hiuva hiche, boina hahsatna gentheina hilou le, lunggimna thei ho chu nanghon itobanga, chaten he khante, chate lungling lau khante tia nanghon, lungpi tah kenga nanghon hiche chu naboipi uva, keiho, lunggim lou hel a neikoi u. Hiche ho jouse jong chu nanghon itobanga nalunggimpi u ham chu kahet lou vang uvin. Nanghon, nute hon, lungling lau lou hel dinga, lungling lau lou hel dinga, neihoupi nau, onem hiuva neihoupi nau ho chu keihon jong kahin mu jing uve ti chu kaga sei nom in. Tunin, nute in, insunga dinga ipi, itobanga sacrifice nabol, na imut khop lou nau, na thachol nau ahilou le, neh ding khat jong chu, neh ding khat jong chu, nanghon naneh sanga chate nahin peh nau kom jong um. Ahilou le, itobanga insunga dinga ipi ti pan nalah u ham. Hiche ho jouse chu, nanghon napan lah nau ho jouse chu, keihon jong kahin mu soh kei uvin. Hiche ho jouse chun keiho jong hi influence eibol uvin. Nanghon nahin, nangho khonung hi ol ol in kahin jui thei uve ti chu kaga sei nom in. Abanin, nuten ahinkho uva deisah pen chu ipi ham. Nuten hinkho a deisah pen hi, chate alolhin thei ding hi, hiding katahsan. Kachanu hi, kachapa hi hung len in tin, hung ching hen lang, hung lolhin hen. Officer khat hung hen, ahilou le hiche adoi le tun, hiche kagonpi ahin, hiche hi hung hi hen ti hi. Nuten chate dinga adeisah pen pen khat ahi ding katahsan. Hiche bana chu ipi ham tile, thutah a lam ajot ding. In mun hihen, hoilai hijongle, achena avana jousea, chaten thutah a lam ajot ding, Pathen deiya hinkho aman ding hi, tunia hi, nuten chate jouse dinga, adeisah pen hi ding katahsan. Kachate hijat kanei jin amaho la ama vang kho thunung louvin hinkho mang jongle kho kasapoi, ati ding koimacha aumpoi. Cha khat seh nei hen, cha tamtah nei jongle, icha ijat nei jongleu, numei ijat hihen, pasal ijat hijongle, chate jousen Pathen lungdeiya hinkho aman ding, Pathen ginga hinkho aman ding, thutah a lam ajot ding ti pa hi, nuten chate a dinga eideisah u chu ahi jing jengin. Tahsa a kineppi nau banga hinkho iman diu hi. Tahsa a ikineppi nau, leiset a amahon eikineppi nau chu, amaho um hen lang um hih jongle, amaho lunggimsah, ahilouleh amaho kipana thei a hinkho iman diu ti pa hi, nuten chate a dinga eideisah u. Tunin, nute gift ipe mai thei u ahi. Ahilouleh, thil jat jat ibolpeh mai thei u. Chuchu nute a dinga alunghai lonau pen, adeisah pen u chu hitai. Tuni hin nute hi thil manlu tah, gift manlu tah pe jongleu hen, nute chun hiche lai alung uva, angaichat pen u ahilouleh, achate a dinga adeisah pen u chu hi hinam ti hi, tuni hin nute nikho iman nauva iga gel diuvin kadeisah e. Hiche ho jouse sanga hin, nuten chate a kona adeisah ding hi ipi hidem ti hi kaga gel in hile, chate khat jong chu, sei ngailou khat jong chu, o nute, kanu a dingin tuni hin, tuni a pat in asei ngai tange ti hi, Tithei jin hinkho mang leu hen. Nute a dingin gift manlu tah hilou le thil manlu tah i peh sang uvin, hiche hinkho uva ama thusei ngai dinga i kitem nau chu amaho dinga adeisah pen hi ding ka tahsan. Ahilou le, i che khel nau, insunga kona i vamang nau, i nu a kona i vamang nau, Pathen thu a kona i vamang nau a kon chun, kile tang kate, ka nu taona hichan geiya, ka nu taona gal dinmun tabanga genthei tah hinkho man a kon hin kile tang katin, hiti hin ama lungmon theina din hinkho mang tange ti leu hen, hiche chu nute a dinga thilpeh manlu pen kipeh thei hi diuvin ka tahsan. Hijeh hin, tuni hin chate, khangdongte, ahilou le mipate, minute gift i peh ho hi, leiset thil a i peh u ham, ahilou le hiche sanga sang jo, amahon alungthim uva adeisah pen u le aphasah pen, angaichat pen u chu i peh u hinam ti hi ga kibol u hite. Leiset thil maimai a i peh u ahile, leiset thil maimai in kichai intin, akipa nau jong i peh peh nun intin, i peh u akichai le, aphat ajing athai le, nute nikho kichai bangin, hiche thilpeh jong chu kichai intin, ahivangin, hiche i thilpeh u chu eiho a kona, amaho i vamang nau, Pathen thu a i vamang nau, insunga kona i vamang nau, i sei ngai lou nau a kona chu hiche a konin, sei ngai tange, ka insunga ka vamang na, hiche ho a konin Pathen thu a kibeng kating, ka nu toh hinkho insunga taona mang khom tange, tia hinkho mang dinga hiche gift dinga i kipeh lhou uva le, hiche chu ahi kha le, atonsotna che ding. I nute diuva jong tonsotna che ding, nang le kei chate, jite, mipate a dinga jong tonsotna dinga golu khat hung hi ding ahi. Hijeh chun tuni i gift peh u hi, tuni a dinga bou ham, ahilou le tonsotna dinga ham ti chu ga gel u hitin. Abanin, tunin, nuten i dinmun hi gal dinmun tabang, minu hinkho hi gal dinmun tabang hi a, taona a gal sat jing ihi nauva, hiche taona a gal hin sat ban uva, i umchan uva kona chate insunga influence i hin bol nau bou kihilou. Chate dinga i deisah nau, hiche pan i hin lah nau jouse hi, leiset mihem a kimu a kihaimil. Tuni natoh phat nau, tuni natoh, nagenthei nau, nagenthei nop tho nau, tuni kimu a, tuni a kihaimil go kihilouvin. Hiche ho jouse hi vana goukhol nahiuve ti hi kaga seidoh nom. Tuni hin ga gel u hitin. Gou, ipu ipa teu khanga pat a hilou le, neocha nahiuva pat a, coin box kham khat hi hin kikhol uvin lang. Nute hin coin box, neocha nahiuva pat a coin box khat nahin kikhol uva. Hiche sum nahin khol nau box chu tuni hin sukeh uvin lang, khatvei cha nahin hon kha lou u hihen lang. Hiche chu nasukeh jou uva chu hiche a sum ho chu ve leu chun, tunia hi nangho neo laiya kona nahin khol uva, tuni hi nahon u hihen lang le, hiche sum ho chu ache thei lou tamtah mai, tamtah um ta ding mai thei ahi. Ahivangin, hiche ho lah chun, sum manlu kiti khat, sum lui kiti khat akihol jin. Hiche ho sum ngen ngen chu ana hita hen lang. Nahon nagel pha talou, hiche sunga chu cheng khat cheng ni, sum ana so tha pa ho, ana so lui pe pe ho, 10, 20, cheng khat cheng ni ko note ho chu hihen lang. Ahilou le, sum dang tamtah jong chu um hen. Hiche ho chu hihen lang, hiche nahon nauva kona chu goulu tah, tu khanga dinga amanlu thei tah khat hi um kha hihen lang, hiche chu nahon uva, navet uva ahile, hiche sunga, nathil khol nau sunga hiche goulu um chu nalung u dong ding, nakipa diu nalung u dong ding. Hiche tabang chu ahin, tuni hin, minu hinkho nahin man nauva jingkah a, chate dinga nataopeh nau, mipate dinga nataopeh nau, chate gentheina ahilou le, lungning tah a, jite chate insung nan khoukhah nau ho jouse chu, leiset in phat jousen kimu in kihethei hijongle, hiche ho thilpha nahin bol ho jouse chu vangam a record kibol ahi. Vangam ilhun ni teng leu, hiche insunga napanlah nau, chate, nachateu itobanga seingai lou hi a, hiche nachateu seingai louna kona itobanga pan nalah u ham ti ho. Insunga dinga sacrifice ipi ti nabol u ham? Jingkah imu khop lou jeh a, hela hinkho naman uva, nachateu lungmonga school chena diu, jite office hihen lang a natoh nau lungmonga che theina diuva, nanghon jingkah imu khop lou hel leuva, sacrifice nahin bol ho. Ahilouleh, gentheina hahsatna ipi nahin toh ham, hiche ho jouse chu van gam a record kibol ahin. Van gam ilhun ni ding leu hiche ho jouse chu nangho dinga gou kikhonna ahi. Abana, tahsan a iti lam najon u ham? Tahsan a iti lam najon uva, tahsan a iti muchi nahin tu ham? Chate ichan gei a Pathen thu a nahin pui khang uva, nachateu ichan gei a taona lam nahin jot u ham, hiche ho jouse jong chu Pathen a, van gam a record kibol ahin. Taona hin, khat ka sei nom in. Ichan gei a taona, nute dinga agaljona nau, athahat nau taona hi. Nicky Cruz hi, New York gam a chu, ama phat laiya chu ama hi gunda ana hi. Gang leader ana hi. Hiche gang leader gunda hi chu minu khat dinga icha gunda hi chu ichan gei a na ding hitam? Ichan gei a jachat um ding hitam? Achena jouse ama khu koi cha ham tile, ama khu ama nu chapa hi chu, ama nu cha hi chu achena jouse a. Mi khat in thilse khat ahung kibol ahile koima dang ahipoi. Midang hijongle mi jouse mitvetna hiche gunda Nicky Cruz a dinga bou chu min avet chet ta. Ale, ipi kibol jongle Nicky Cruz koi ham ti jongle anu min hung kipha. Hichan gei a, thilpha himhim a kiminpha lou, thilse tolthat gim dia hiloule, thilse kibol ho jouse a kiminpha jing, cha khat hin nei ding chu, minu te dinga, hinglaiya damun lut toh bang jeng ding ahi. Ahile Nicky Cruz hi hichan gei a gunda minthang, gunda lamkai hung hi ahin. Lamkai hi jing vang hin, anu hin, achapa ding hin atao jingin. Achapa ding hin atao jingin hi. Pathen, kachapa hi nangman alungthim tongkhan lang, nang nga dingin hin nungpui in ti hi. Nicky Cruz anu ataona hi. Anu ataovin, ataopeh, ataopeh, ataopeh jengin, ahi jeng vangin, achapa chun abol ngai bang bangin abolin, adon ngai ngai bangin adongin, adonin, avoh nom nom, avon thil engset khan gitlouna tincheng chu ama lamkaina chun hiti chun ahin bol uvin. Hinkho hin man ahin mang jengin. Ahile anu hi chu hitia hinkho aman jeng vang chun anu chun lunglhadai louvin achapa ding chun atao, atao jengin ahile. Kum phabep jou hin, David Wilkerson kiti pa thuseina a kon hin, Nicky Cruz jong hi crusade ana gajao. Ahile hichea chu aman asei chu ipi ham tile, hichea hin Nicky Cruz chun Pathen achapa chu tha ding ago kit tai. Tha ding agona chu ahile David chun ipi asei ham tile, katahsa hi apumpum in, apumpum in achan jongle chun Pathen thu hin Hiche katahsa hi apumpum in achan jongle chun, hiche hal hal in achan jongle chun, hiche ahal ho hin nangma nangailut thotho ding ahi ti chu. Hiche ahal ho hin nangma nangailut thotho ding ahi tin. Hiche ama thuseina a kon chun, ama crusade na a kon chun, Nicky Cruz ahung peng thei in, ama jong Pathen a dingin manchah phatah ahung hitan. Tunin kaga seinom chu ipi ham tile, nute itaonau hin, nagaljonnau hin, iji insunga mipa itobanga hinkho manga lungmonpi theilou ahi jongle, taona a gal nasat uva ahile, nikhat in vang hin, nikhat in vang Pathen in itaonau sang ponte, ahiloule khat in itaonau sang ponte, ahivangin Pathen in eiho deiphat tah in Pathen in itaonau sang hijongle, nikhat teng ama deiphat tah in aman taona sang ding. Chate jong itobangin hinkho mang jongle, nuten nataopeh jing uva le, Nicky Cruz anun ataopeh a kona ahung kisem thah banga, chaten jong itobangin hinkho mang jongleu Pathen a dinga, aman agei phat aumpon, aman aphat cha huhhingna pe thotho ding ahi. Hijeh in nuten nataonau, hiche ho jouse jong chu Pathen a dinga, ahiloule tonsotna vangam gou khon ahiuve ti pa hi gasei nom kit in. Ngailutna ahiloule nachonnemnau, ngailutna nakivonna, nakivonnau, nachonnemna ho, nakivonna ho jouse chu tunia hi leiset a ngailutna hinkho naman, manna dinga ahahsatna kom tamtah um. Ahivanga hiche ho jouse chu thoh hamham a ngailutna Nakivon uva, chon nem tah le nun nem tah a hinkho naman ho chu, leiset a din a hahsatna kom tamtah um intin, ahilouleh gal jolouna tabanga hinkho, gal lalna tabanga hinkho dinmun tamtah um inte. Hijongle hiche ho jouse chu vangam a nagoukhol nau ahi ti chu iga seidoh nom kit uve. Pathen tahsan dia chate nahin puikhang naho. Iti na, nahon ichan geiya Pathen a natahsan uva, nachateu Pathen thua ichan geiya nahin puikhang ham? Hiche ho hi nangho sunga kona hung peng chate ahi jeh a nahin puikhang u bou keu hilouvin. Hiche ho jouse chu vangam a nagoukhol nau ahi. Insunga jite chate, insunga itobanga ijen u ham, hiche ho jouse, houbung sung genthei lengvai ho itobanga, houbung a itobanga panla uvam ahilouleh, houbung sunga genthei lengvai nagavil jina ho, natoh jouna ho, hahsa genthei natohna ho, hiche ho jouse jong hi Pathen a dinga, van a dinga nagoukhol nau ahi. Genthei nikho a itobanga taona naman u ham? Itobanga gal, itobang hahsatna natoh uva, hiche ho chu taona iti gal nasan uva, iti gal nahin jo u ham? Iti Pathen a nalhan u ham? Hiche ho jouse hi, leiset a hi, chaten ichan geiya sacrifice, insung mite dinga ichan geiya sacrifice nahin bol u ham? Heno nabu hon tui e, heno hiche neibolpeh, kakipah uve, kati jou lou nau ahilouleh, kamu lou u, hetpeh louva aumna kom tamtah aume. Hijongle, hiche ho jouse chu mihem keihon, chate, jite, insung miten kahet lou vang uvin, Pathen in khatcha nathilpha bol ho, insunga dinga napanlahna ho, natahsanna ho, nataona ho, hahsat genthei nahin thohna ho, ngailutna nakivon uva, chonnemna hinkho namanna ho jouse khatcha haiyin aumpoi ti. Nuten, leiset nahinkho hi leiset a dinga goh keuva kichai hipon, vangam a goukhol nahiuve ti hi kaga seinom in. Tunin ikihoulimnau, nute hinkho hi galmun a, insung hihen, hoilai hijongle, galsat jing hinkho ahiuvin. Hijeh hin chaten jong, inuteu hi galsat jing hinkho ahi, eiho damtheina ding, eiho phattheina dinga, galsat jing ahi jeh uvin, galjou minu ahitheina diuvin eihon jong hinkho mang uhitin, lamjot uhitin, mipaten jong lamjot uhite ti hi katilkhou nom uvin. Nute galjona chun nathatnau chu taona ahi. Hijeh hin taona, tuni chan geiya taona a gal nahin jo hi geldoh jing uvin lang, mabana itobang hahsatna gentheina um ding ham? Hiche ho jouse chu taona a gal hin jo jing uvin ti chu nute ho kaga tilkhou nomna tin hihen lang. Abanin taona le tahsanna gal chate, nathununna ho, itobanga nunnemna ngailutna hinkho naman u ham, hiche ho jouse a chate nathununna ho hi. Chaten kahin mu jing uvin, nangho khonung kahin jui jing uvin, hijeh chun lunglha louvin, thase louvin, nanghon muchipha neitupi jing un ti chu nute kaga tilkhou nom kit in. Nuten insung ahilouleh jite dinga nahin lonau pen, ahin lonau pen nagal, nahi, hiche neithujonau, hiche ho jouse hi gal, nuten, leiset a natohna ho jouse hi, nute a dinga, leiset a goh keuva kichai hipon, vangam a goukhol nahiuvin, leiset a chate, jite, insung miten, nanghon natoh bang uvin kalethuh jou pouve, kipa thu jong kaseipeh jou pouve, nanghon neitaopeh bang uvin, keihon nangho kanu din kataopeh jinge ahilouleh, mipaten jong nangho kahin tao, ahin taopeh jou behseh lou maithei hijongle, nanghon neitaopeh nau hi keihon nangho dingin phatin hin tao jou hijonglevin, neitaopeh nau jouse, kadiuva thilpha nabol ho jouse kalethuh jou lou vang uvin, vangam a goukhol nahiuvin, Pathen in nanghon nabol sang uva hoijo a vana phatthei naboh diu ahi ti chu kaga seinom hen lang, kaseina jouse Pathen in phatthei bohpeh tahen.